atau pecat pakaian-pakaian atau piring kelana sarung masih araq leq awakne atau siq araq leq jasad tersebut. Maka pada ketika itulah berkatalah rohnya itu dengan suaranya yang amat keras sekali. Nah, jari waktu nasi kena tabukain pakaian dengan jasad sino, jari tono taoqna buni atau tono si taoqna muni roh sino tipaq selapuq guru kiai si gen mandi ie jasad niki. Hei orang-orang yang memandikan jasadku. Nah, jari ongkat tipaq selapuq guru kiai atau tukang mandi jasad sino. Wahai selapuq semeton jari guru kiai si gen mandi ie jasad sendiri. Pegangan jasadku itu dengan pegangan yang lemah lembut. Nah, jari basana roh sino tipaq selapuq guru kiai si mandi jasad atau awak masih ndeqna berdaya sini. Duh gamaq selapuq semeton jari guru kiai si gen mandi ie awakku sini. Jari ku ngendeng, ku nunas leq side ante ndeq apik-apik, onyaq-onyaq, adeng-adeng gamaq si ngenti ie jasadku sini. Niki ongkat roh si muni tipaq selapuq guru kiai sini. Karena jasadku di dalam telah hancur bekas malikul Nah, jari ie pokok siq nunas ngendeng leq side, duh gamaq semeton jari guru kiai si gen mandi ie jasadku sini. Lantaran awakku leq dalem lendong sini uwah bue anyung, bue lebur gara-gara pegawean saq aran malaikat maut, duh gamaq semeton. Ie basen roh sino ante siq apik-apik, adeng-adeng, onyaq-onyaq, si nyentuh ie atau si ngenti jasad si gen pandi. Dan seruan roh itu didengarlah oleh sekalian makhluk Allah yang ada di muka bumi ini. Nah, jari ongkatne siq muni atau siq nanggur roh sino, jari bau denger nangis siq selapuq makhluk Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala si araq leq atas dunie niki. Mereka jin dan manusia yang tiada diberi mendengar. Nah, jari ongkatne siq nanggur atau siq muni roh keluargte saq ninggal dunie niki. Jari selapuq makhluk si araq leq bawon dunie, maraq sampi, jaran, manuk, baso, jari selapuqne niki siq dengah ongkatne siq muni, cuma si ndeqne teijang siq Deside Allah Ta'ala, si ndeq mauq bedengah sino adalah manusie kance jin. Apabila mulailah akan dituangkan air Nah, terus malik barene doang si gen teleleq awakne sino atau jasadne isiq guru kiai atau tukang pandi sino. Lalu menyerunya rohnya itu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirne roh niki siq muni atau siq nunas ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. baruqne doang saq mulai leleq awakne sengit pandiq. Seraya katanya kepada orang-orang yang memandikan jasadnya itu. Sambil basene siq muni tipaq selapuq tukang pandiq jasadne semu. Hei orang-orang yang memandikan jasadku. Duh gamaq selapuq keluarge guru kiai semeton jari, sigi mandiq ie jasadku sini. Janganlah kau tuangkan air yang panas pada jasadku ini. Kocap cerite karenaq kaputne, karenaq takutne roh niki sigi pandiq raos isiq selapuq guru kiai. Nah, jari napi ongkatne siq muni tipaq tukang pandiqne senu, eh, selapuq semeton jari guru kiai sigi mandiq ie jasadku sini. Jari ku ngendeng side pade selapuq, ndaq gamaq ndaq bau pandiq jasadku sini isiq aiq siq luar biasa panasne, karena awakku sini uwah anyong, uwah lebur, niki basen roh siq muni tipaq guru kiai sini. Jangan pula engkau tuangkan air yang amat sejuk sekali. Sekenuan juaq malik tuh gamaq guru kiai semeton jari sigi mandiq raos ie awakku atau jasadku sini, ndaq gamaq ndaq bau pandiq aku siq aiq siq luar biasa nyetne maraq angkun siq temang balik dalem kulkas, jari ku nunas ku ngendeng side tuh gamaq semeton jari. Ante ndaq pandiq gamaq aku siq biase, ndaq sampe ndaq bau pandiq jasadku sini isiq aiq siq luar biasa nyetne maraq angkun es. Karena jasadku telah habislah ia terbakar di dalam. Nah, jari ampoq ku siq nunas ngendeng ide pade selapuq siq jari tukang pandiq jasadku sini, lantaran awakku leq dalem lembong sini uwah anyong, uwah lebur, karena sakitne isiq pegawean saq aran malaikat maut. Apabila telah selesailah dimandikan. Kocap cerite malik apabile nah selesai pandiq raos bersih-bersih jasadne ino isiq guru kiai atau semeton jari siq mandiq jasad keluarge senu. Lalu dihantarkanlah jasadnya itu ke tempat yang akan dikafani. Gagal terus malik waktu masih jauh ie, leq taoq masih tebongkos pais jasadne senu. Apabila barulah hendak ditutup bagian mukanya. Beterus malik waktu nasi tebongkos pais jasadne isiq guru kiai atau semeton jari siq mais ie awak atau jasadne senu. Baruqne doang gen tutup leq bagian muane senu. Lalu menyerulah rohnya itu dengan nama Allah. Kocap cerite malik. Baruqne doang sigi tutup atau sigi pais leq bagian muane sini. Dengan menyebut nama Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Jari muni ie roh sino tipaq selapuq guru kiai sigi mais ie muane senu. Seraya katanya, "Hai orang-orang yang mengkafankan jasadku. Nah, jadi ongkatna si muni, selaku guru kiai semeton jari, sigi nutup ie leq bagian mampus. Jangan engkau segera menutup bagian mukaku. Nah, jari ku nunas ngendeng leq side tuh gamaq selaku guru kiai semeton jari sigi nutup ie leq bagian muangku sini. Jari ku ngendeng leq side ndaq gamaq daq becat-becat gin tutup, terutama leq bagian muangku sini. Dan panggil kena olehmu sekalian karib kerabat dan saudara-saudaraku. Jari ampoq ku si ngendeng leq ide pade selapuq siq mais ie jasadku atau awakku sini, ku ngendeng daq becat-becat tutup leq bagian muangku sini, anteq datang gorang aku empuh selapuq keluarge si masih idup leq bau dunie. Niki basan roh keluarge saq ninggal dunie sini. Karena mereka itu hanya kali inilah mereka dapat melihat aku. Nah, jari ampoq ku suruq side anteq daq empuh selapuq keluarge semeton jari anak jari bije jari jiran tetangge keluarge karib kerabat jauq rapet. Jari nah gitaq ruah rasangku, nah gitaq muangku sengaq nah kali jelo ini doang. Nah, bau gitaq aku ruah rasangku saq araq leq bau dunie siq keluarge saq masih idup leq bau dunie. Dan tiada lagi mereka itu akan dapat melihat aku buat selama-lamanya. Sengaq apabile daq wah tutup leq bagian muangku sini, jari wah geraqne malik siq bau gitaq aku sebelo-belone isiq selapuq keluarge saq masih idup leq bau dunie niki. Dan hari ini aku akan keluar dari rumahku, tiada aku akan kembali lagi. Nah, jari ie ampoq ku si nunas ngendeng leq ide pade selapuq saq masih idup leq bau dunie, anteq nah perasaan gamaq ruangku julu isiq selapuq keluarge saq masih idup leq bau dunie. Sengaq apabile ku wah sugul dengan bale langgaqku saq araq leq bau dunie sini, jari selaeq-laeqne ku birin bale langgaqku saq araq leq bau dunie, geraqku bau tulak malik siq tipaq atas dunie ne, ie basan roh keluargente sini. Apabila dikeluarkanlah mayit itu dari dalam rumahnya, Ucap ceritene malik, apabile ne teusung atau telembar jauq sugul dengan bale langgaq saq araq leq bau dunie sini. Lalu menyerulah si Rona dengan nama Allah. Jari baruq ne doang teusung atau telembar jasad masih jauq sugul dengan bale langgaq saq araq leq bau dunie niki. Jari leq waktu nike endah ie setaoqne muni roh sino tipaq tukang lembar. Hei orang-orang yang menanggung jasadku. Nah, jari ongkat roh sino siq muni tipaq selapuq keluarge, siq ngusung ie, siq lembar ie sugulang dengan bale langgaqne saq araq leq bau dunie niki. Duh gamaq selapuq keluarge, guru kiai, karib kerabat. Siq ngusung ie, siq lembar ie jasad Gusti. Janganlah kau segera membawa aku dari tempat ini. Nah, jari ongkat saq muni roh sire tipaq keluarge siq lembar ie, siq monggoq ie jasad seno, duh gamaq keluarge, anak jari, bije jari, semeton jari. Jari ku ngendeng leq ide pade selapuq, siq lembar ie, siq monggoq ie, awakku jasadku sine, ndaq gamaq dait becat-becat jauq lalo lengan balengku sine. Ie basen siq nunas aku ngendeng tipaq guru kiai atau semeton jari, siq lembar jasad seno. Karena aku akan berpesan kepada kamu sekalian yang masih hidup. Nah, jari ampoq ku siq ngendeng ndaq becat-becat siq jauq aku lalo dengan bale langgaqku saq araq leq bau dunie ni. Jari ku berwasiat, ku bepesen julu tipaq anak jari, bije jari, keluarge kali kerabat siq masih idup leq bau dunie ni. Hai sekalian jamaahku. Selapuq keluarge jamaah masyarakat siq araq ite niki ongkat siq muni roh seno. Bahwasanya aku ini meninggalkan seorang anak yatim. Nah, jari ongkat roh saq muni tipaq keluarge atau jamaah saq masih idup leq bau dunie. Duh gamaq selapuq jamaah masyarakat siq masih idup leq bau dunie. Nah, jari aku sine dateng menghadep ojok Deside Allah Taala laguq araq jeranganku sine anak yatim kudu basen roh sine siq berwasiat atau bepesen tipaq selapuq masyarakat siq masih idup leq bau dunie niki. Dan anak yatim itu telah menjadi amanah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jari anteq dah maklum ini. Jari anteq dah pade tao ie selapuq, terutama ide pade jamaah siq masih idup leq bau dunie. Karena anak yatim siq birinanku side sine adalah amanat leman Deside Allah Taala, wajib ite pelihara ie ide siq masih idup leq bau dunie niki, ongkat roh sine siq berwasiat tipaq selapuq masyarakat atau jamaah siq masih idup leq bau dunie niki. Janganlah engkau sekali-kali menyakiti hatinya. Nah, jari harepan ide pade selapuq saq masih idup leq bau dunie. Ndaq gamaq dah sampe bau sakitin angen anak yatim siq birinanku side sine, ie basen keluarge atau roh siq ninggal dunie seno. Dan aku pun meninggalkan seorang istri. Nah, jari owa anak yatim, laguq araq endah sendiri. Birinanku side seninaqku endah sendiri ninggal dunie. Jangan pula engkau sekali-kali menyakiti hatinya. Sekenoan juaq endah ku ngendeng leq ide pade selapuq saq masih idup leq bau dunie, ndaq gamaq dah bau sakitin ie seninaqku siq birinku mate sine, ie basen keluarge saq ninggal dunie niki. Dan berpesan pula kepada sekalian anaknya. Sekenoan juaq endah roh keluarge saq ninggal dunie no, ie berwasiat atau bepesen khusus tipaq anak jari, bije jari saq masih idup leq bau dunie niki. anakmu. Jari ongkat saq bepesen atau bewasiat tipaq anak jari bidadari saq masih irup leq baong dunie niki, duh gamaq selapuq anak jari bidadari saq masih irup leq baong dunie niki. Bahwasanya hari ini aku akan bercerai dengan engkau, tiada engkau akan melihat aku lagi. Nah, jari ongkatne saq bepesen roh keluarge saq ninggal dunie niki. Duh gamaq anak, jari andeq taoq ie, andeq maklumin ie bahwe aku ne wah deraqku bau tulak malik tipaq atas dunie. Ie basen dengan toaqne sino, nah, jari lekan sino andeq jage diriqne bagus, ie ongkatne sengaq aku wah ndeq kubau bedait kance epe leq baong dunie, sebelo-belone selaeq-laeqne wah mungkin kubilin epe dengan bale langgaq niki. Maka ambillah aku ini menjadi iktibarmu. Dengan sino harepanku tipaq kamu duh gamaq anak. Jari andeq bait gamaq pelajaran, ibrah, contoh dengan aku. Karena kamu pade selapuq saq jari anak, pasti gen ngalamin saq arep mate. Jari ku ngendeng ndaq gamaq bau naperdaya isiq dunie, andeq pacu-pacu gamaq leq baong dunie, karena kamu pade wajib gen dait ie maraq aku sine niki wasiat atau pesen dengan toaqne sine. Dan jangan pula engkau tipu dan diperdayakan oleh zaman. Lebih-lebih tu gamaq anak, andeq jage diriq ndaq gamaq na bau tipu daya, ndaq gen ngikutin zaman sehingga bebas leq baong dunie. Lantaran kamu pade duh gamaq anak, pasti gen dait siarne na mate maraq aku sine. Naengan sino andeq apik-apik gamaq irup leq baong dunie, jage etika, jage akhlak, andeq gawe kebagusan ibadah uleqne tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki wasiat atau pesen dengan toaq roh dengan toaqne siq tipaq anak jari bidadari saq masih irup leq baong dunie niki. Dan setelah aku pergi meninggalkan kamu sekalian, janganlah engkau lupa kepadaku. Napa terus malik wasiatku leq kamu duh gamaq anak? Apabila aku sine wah bilin bale langgaq saq araq leq baong dunie, jari ku ngendeng leq kamu ndaq gamaq, ndaq bae sampe lupaq leq aku sine, jari andeq tetep gamaq inget sebelo-belone leq keadaanku siq keluar ninggal dunie kance kamu pade saq masih irup leq baong dunie duh gamaq anak. Hei sekalian para jamaah-jamaahku. Lebih-lebih malik duh gamaq selapuq semeton jari jamaah masyarakat siq araq leq Gubuk Gempeng tasene. Maka beramai-ramailah engkau menghantarkan aku. Duh gamaq selapuq jamaah semeton jari masyarakat siq araq ite. Jari andeq selapuq gamaq bau milu lalo siq jauq aku ne tipaq kuburan, ndaq gamaq naraq ide tertinggal, sengaq karing jelo sine doang tabau bedait waqan sino jaq wah deraq tabau bedait sebelo-belone selaeq-laeqne duh gamaq selapuq jamaah saq masih irup leq baong dunie. Dan apabila selesailah jasanya itu dikuburkan. kemang jasadne eno isiq keluarge saq masih irup leq bawon dunie. Lalu berkata pula rohnya bagi mereka itu. Nah, jari ie taoq siq muni malik roh sine tipaq selapuq keluarge saq masih irup leq bawon dunie, saq waqan natak tukaq atau saq waqan natak kuburan keluarge tersebut. Hai sekalian jamaahku yang telah menguburkan aku, janganlah engkau segera meninggalkan aku. Nah, jari roh keluarge tersebut ie siq muni atau berwasiat tipaq keluarge saq masih irup leq bawon dunie niki. Duh gamaq selapuq keluarge, anak jari, bije jari, karib kerabat, hande tolan masyarakatku, ie basen roh sine. Jari wah riri side siq makemang aku, riri side wah selese siq nguburang aku. Laguq ku ngendeng ide pade saq masih irup leq bawon dunie. Saq wah ndaq selese siq makemang jasadku sine, ndaq gamaq ndaq ojok-ojok pade uleq siq bilin makem kuburanku sine, ie basen roh keluarge tersebut. Duduklah olehmu sejenak di atas kuburanku. Nah, jari ku ngendeng ide pade saq masih irup leq bawon dunie. Anteq ndaq gamaq ndaq becat-becat siq pade uleq, jari ndaq termenung gamaq juluq leq bawon kuburanku. Ku ngendeng ide ndaq ojok-ojok bilin aku juluq, duh gamaq semeton, selapuq masyarakat jamaah saq masih irup leq bawon dunie. Dan bacakan olehmu kuat aku walau hanya sekedar bacaan Fatihah. Nah, jari harepan dengan roh keluarge saq ninggal dunie sine. Duh gamaq selapuq anak jari, bije jari, keluarge saq masih irup leq bawon dunie. Kumbeq nakuq nunas, ku ngendeng ide pade saq masih irup leq bawon dunie ne, anteq ndaq ojok-ojok, ndaq becat uleq siq bilin ie kuburanku sine. Nah, jari hadiahang gamaq aku juluq bacaan Qulhu Fatihah. Ie basen roh keluarge tasiq tunas tipaq ite saq jari keluarge saq masih irup leq bawon dunie niki. Apabila setelah 3 hari 3 malam lamanya meninggalkan dunia ini, Kocap ceritene malik, apabile mauq telu jelo telu kelem saq ninggal dunie keluarge ente leq bawon dunie sine. Kemudian berkatalah rohnya itu bagi Tuhan. Kocap cerite apabile wah mauq telu jelo telu kelem siq ninggal dunie keluarge ente sine. Jari ie siq taoq nunas ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan katanya. Nah, jari ongkatne saq nunas ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Tuhanku, izinkanlah olehmu bagiku hingga aku lihat jasadku yang ada di dalam kuburnya. Kocap ceritene malik pas mauq telu jelo telu kelem saq ninggal dunie, roh niki saq nunas ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jari napi basene saq nunas ojok Deside Allah Ta'ala roh keluarge ente sine? Ya Allah, ya Tuhan, kaji-kaji tunas, ya Allah. Lantaran telu jelo telu kelem, kaji bepeseang kance awak kaji, ijinang gamaq kaji, anteq kaji bau gite, bau ziarahin awak kaji saq araq leq dalem kubur, ya Allah, ya Tuhan kaji. Niki ongkatne saq nunas ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu diizinkan Allah Ta'ala baginya. Nah, jari dengan sifat Rahman Rahim Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq tipaq panjakne, akhirne roh niki teizinang siq Deside Allah Ta'ala saq lalo ziarahin awakne saq araq leq dalem kubur. Kemudian pergilah ia melihat jasadnya dari tempatnya yang jauh. Sampun lain awak saq araq dalem kubur, akhirne roh niki berangkat. Nah, jari ampunne saq berangkat lalo ziarin awak saq araq dalem kubur. Jari pentokne jasadne siq leman jaoq, apabile wah tegidaq jasadne niki, tependoklah ie siq leman jaoq, ndeqne bani saq rapet lalo siq datengin kuburan niki. Dilihatlah ia telah keluar daripada lubang hidung dan daripada mulutnya, yakni darah. Jari pas mauq telu jelo telu kelem saq ninggal dunie. Jari langsung saksianne isiq rohne mesaq bahwe jasad atau awak saq araq leq dalem kubur niki mulai sugul daraq dengan biwihne, kance due luang idungne siq ngalir daraq siq luar biase derasne siq sugul niki. Lalu menangislah rohnya itu dengan tangisan yang amat sangat. Nah, jari ngumbe ndeq nangis, roh niki saq bau saksiang, saq bau gitaq langsung jasad saq araq leq dalem kubur mulai sugul daraq dengan biwih kance due luang idung. Akhir karena aseq dait sedih saq bau saksiang bau gitaq awakne niki luar biase tangisne roh niki saq bau gitaq due rasan jasad saq araq leq dalem kubur niki. Seraya katanya. Sambil base atau ongkatne saq munyi tipaq awakne saq araq leq dalem kubur. Hei, jasadku yang sengsara. Duh, gamaq awakku mele lalo keadaan sengsara leq dalem kubur. Masihkah engkau